Ertuğrul Bey, seni beklemiyordum. O bana nasıl ihanet edersin Hamza? Birilerinin Gündoğdu Bey'in yaptığı aptallıklara son vermesi gerekti. Bu sen olmalıydın. Lakin sen de boyun eğmek yerine boyun vermeyi tercih ettin. Önce elini, sonra da alpliğini kaybettin. Noyan seni öldürmeden durmayacak. Noyan iti hangi kemiği önüne attı da o bana sattın? Ben kardeşin Gündoğdu gibi önüne atılan kemiğe tav olmam Ertuğrul. Şimdi çek pusadını. Hainler gebermeden pusatım kınına girmez. Alpler! Alpler! Elinin sakat olduğunu biliyorum Ertuğrul. İndirin beyinize saldıran bu azgını. İndirin dedim size şu adamı! İndirin! Hain köpekler. Hain alçaklar. Obanın yeni beyi benim Ertuğrul. Bundan gayrı bana biat edeceksin.